Flu dan batuk pada anak menghambat tumbuh kembang pada anak. Jangan menunggu hingga parah. Meriang, demam, masuk angin, perut kembung, mual. Segera obati dengan Shifa Kids Fluba. Berkhasiat meredakan flu dan batuk, pilek, sakit kepala, meriang, demam, masuk angin, dan lain-lain. Sudah banyak yang membuktikannya. Berbahan dasar madu murni, habatus sauda, dan herbal alami lainnya, sehingga kaya vitamin dan mineral alami yang sangat dibutuhkan oleh anak. 100% alami, tanpa bahan kimia, tanpa pengawet, tanpa perasa, dan tanpa pewarna. Anak anugerah terindah, berikanlah yang terbaik untuk mereka. Dapatkan Shifa Kids Fluba di toko-toko herbal terdekat di kota Anda, atau hubungi agen kami.